Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basuo kito baliak, kawan-kawan, di channel Suluah Bendang Project, yang mano pado kesempatan kali ko, ambo nio mambahas saketek terkait pepatah Minang yang lazim kito danga, dan mungkin sajo aratinyo masih jauah dari pemahaman kito basamo. Nah, apo itu? Yang kapado kawan-kawan, adiak-adiak, kakak-kakak, abang-abang, uda-uda, uni-uni, nan ketek indak basabuik namo, gadang indak baimbauan gala, ujuiknyo sambah di hadapan kito basamo. Izinkan ambo untuk manyampaikan, mambahas saketek terkait pepatah Minang yang mangatokan, "Tahimpik nak di ateh, takuruang nak di lua." Nah, iko manarik dunsanak kasadonyo, uda-uda, uni-uni, adiak-adiak, nan mungkin sempat mandanga carito nan ko. Nah, jadi, nan urang Minang pun indak juo paham terkadang terkait apo yang dimaksud dari pepatah nan ko. Apo yang dimaksud di siko, kawan-kawan dan dunsanak kasadonyo, bahwasanyo kebanyakan urang Minang pun bapikia di siko dalam artian pepatah ko, urang Minang tu gali ya gitu kan. Urang Minang tu berlaku curang di siko. Nah, iko yang ingin ambo jalehkan kapado kito basamo. Mudah-mudahan iko bisa ditarimo, dan jikalau memang ndak bisa ditarimo, silahkan disampaikan di kolom komentar nantinyo. Kito akan cubo bahas kembali nanti. Nah, kalau menurut ambo, dari sado sumber yang alah ambo cari dan alah ambo danga, yo, di Minang ko kito dikenal dengan kecerdasannyo, dikenal dengan ketangkasannyo, dikenal dengan capeknyo mangambiak suatu keputusan gitu. Nah, itu mangkonyo timbul pepatah tadi yang mangatokan, "Tahimpik nak di ateh, takuruang nak di lua." Iko bukan sebuah kecurangan, kawan-kawan, dunsanak kasadonyo, uda-uda dan uni-uni, parlu bana dipahami. Iko adalah suatu sifat yang, ataupun karakter Minang yang sabananyo harus dipunyoi. Nah, harus kito punyo. Karano dalam artian yang ambo pahami, iko artinyo bukan galia, akan tetapi lihai. Nah, lihai dengan galia ko, kawan-kawan, dan dunsanak kasadonyo, itu berbanding tabaliak. Jauah bana perbedaannyo gitu loh. Jadi, paralu kito pahami basamo, nan artian sabananyo dari pepatah tadi tu, yo adalah gambaran karakter urang Minang yang bersifat lihai. Lihai tu ado artinyo kecerdasan di situ, ado kepintaran di situ, ado ketangkasan di situ, kawan-kawan. Jadi, bukan berarti galia. Kalau galia, yo berarti urang Minang tu curang gitu kan. Berarti orang akan berpikiran buruk kepada orang Minang. Nah, bisa jadi nanti kawan-kawan yang mungkin berasal dari Sumatera Barat, punyo kawan yang berasal dari lua Sumatera Barat, beko nyo takuik kan dengan memahami pepatah Minang yang tadi tu tanpa mendengarkan penjelasan yang kini. Nah, mungkin yo ndak akan nio nyo bakawan jo kawan-kawan lai doh kan, model itu. Jadi itu, dengan lewatnyo pembahasan kini nan ko, yang mudah-mudahan membari angin segar kapado kito nan basamo. Nah, itu dulu, kawan-kawan, dunsanak sadonyo, dunsanak barundiang kasadonyo, dimohonkan untuk membantu subscribe, like, komen channel nan ko. Mudah-mudahan dapek bakambang, dan selanjutnyo kito akan lanjuik-lanjuikkan membahas terkait, yo, adaik Minang nan sero ko, ya. Jadi, kepada pemuda dan pemudi Minang, nah, iko cocok bana untuk kawan-kawan mampir di channel ko. Oke, kawan-kawan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.